Oh, pini ke ingdeng 35 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni lo. Si labangso amahang kethek arni mesen pen Karbi Anglong arat kadokave Karbi Lo Charli Asomar aphan isi akimi atovar than pon thek mene pu kamatha pensi laso isi nelitum mahang kethek mesenji pu kamatha pensi nelitum talon ponlo. Labangso along nelitum alhi chopha pon do, chief guest labangke Karbi Anglong Autonomous Council Education EM, lapen ke Diphu Government College Head of the Department Hira, kimangke? Hiranya. Hiranya Saikia, lapen ke Doctor Ronjit Ronghang, labangke Principal Chokihola High Secondary, alanglitum aphan, lapen ke ex CEM Jotson Bey, alanglitum aphansi chohang ponlo. Si lahai along kehang nangkok alamthe abangke nelitum lason lo je, Hiranya Saikia alangli abangke HOD. Tame a-thesis labangke Karbi Anglong along education system aputhak si alang kacharli. Alang si laso apotsi kelang bom. Pulote laso alang Karbi Anglong education a-system koson ma pu ahormu pen alangli kamatha ateng pen paklanglo pulote ako hala education EM ta do, dopo, laso along pen alang ta lasonsi mepo pusi paklang tekangpo pulote nelitum isi mesen nangthek theklongji laso kamatha do. Laso pensi komat aphansi kehang ma pu nelitum mathalo. Laso pensi nelitum hang ponlo. Lapen Doctor Ronjit Ronghang tame alangli degree an abangke kaprek kaprek kacharli pen degree holder pinang, an alangli Karbi Anglong pen ta degree kedopik abang pulo. Laso along pen nelitum Karbi Lo Charli Asomar atum mate nelitum labangso KSA along keklem rapet atum anta alangli along keklem kachepaduk kosonsi labangso angdeng kachepa-un ma pu ahormu alangli than pen lote nelitum ta isi aning ba aning rung ponpo labangso nelitum theklong pensi nelitum labangso ingdeng 35 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek abangke nelitum katalon pon abangke sonsi theklonglo. Lapen athepi en pon do. Athepi nelitum English pen lason en ponlo, "Let us dedicate for a better tomorrow." Lasonsi en ponlo. Athema "Let us dedicate for a better tomorrow" labangke nelitum aro KSA pu aphan det le nelitum labangso dedicate ji nai pu kali. Karbi Anglong dak Karbi Anglong Lo Charli Osomar do-an lapen ke khei aphan kamatha pen chenglok lapen ke student labangso akaprek kaprek atum tame non apor henlo mane dedicate thu nangpo, itum kechokche koson ma kelele kopi apot ma iphrang kevangji lang kepon thuji koson atovar si ponji ma apor lo. Athema ilitum le methang le kechok chipu pusitame rat along abangke chitheklonglo je KSA along kedo pusi chingrum nangpo puke rong asar pen kaprek sedang deng dolo, amatsi laso apot abangke kopine pine matha thera ining arlo pen hadi dedicate to by man future kimi aphan labangso klem pon thu nangpo pusi nelitum abang abangke nelitum aphan ke dolo. Tame nelitum aphan, aro aphan det labangso nelitum kamatha pen le nelitum labangso athim ke-en pon ke lo labangke kadokave lason matha pon asonte laso kamatha pensi ipon kok lahai. Kachingrumji aphan kopine rat aphan aning kepathe alam ason pine. Oh, lahenlo nelitum kachingrumji alam ta lipo, lapen nelitum halaso kedamtang non kechinilo je rong asar amei pen tame arutin aphan ta pali alo chingrum nangpo pu asonsi nelitum aphan ke nanglelo, along kaprek, aro kaprek le neli le neli chini tame neli jongjong ba kamatha pen ke lepo pusi mathalo. Laso lo pen nelitum alangtum anta reply pidunlo. Alanglo choklo mesen alamlo kedamtang tame chingrumre pu alamthe ave, chingrum ke lake kalanglo, ahoklo, akimi avedetlo, apotsi isi a-future ke athema latum ta labangso pangrum nang chingrum nangji pu kadingje nangkok ta a-future a-hope do, a-hope do pu alamthe abangke aphurkimo ta KSA atum paklangbom. Hala Roman script pen chenglok, cultural movement kadokave ta labangso lo charli asong atum isi thedung thedung ai, mai kachelar kephan Karbi Anglong akhei aphan labangso Karbi akhei aphan do. MoU kachetok pen chenglok ke labangso lo charli asong do. Amatsi aning kethe do, isi KSA pen isi chingrum thute, isi mesen atovar klangji laso aning kethe pen do pusi halabangso rat aning kethe aphan ta itum paplut dun nangne, lasi kevangji lang abangke kadokave aphan ta choningrilo Karbi Anglong arat bele ke hamphang kaprek nang tame dedicate ining alo aklong pen mathasi labangso akengkam abang chijor thu nangpo. Athema la kopine pina bang akhei aphan kachedan abangke politics pipine pathu pakek pakang melang ta methang akimi aphan abangke pakek o-i ra ining aklong pen labangso klemlo pute chunji pusi neli matha. Lahenlo. Cholo. Cholo.